Kapitulo 2, iti Colosas, versikulo 7 kastoy, ti mabasa, kakapsat, kinakadwa. Una natin kastoy, versikulo 7. Maparamot kayo, kin mapadakkel kayo, kin kuana, ket mapalagda kayo, iti pagmati, akasmod, iti panakaisuryo, ken mapno kayo, iti paragyaman. Kakabsat, kinagayan, iti maysa nga tao kadwa kin pagagayam nga isu nga adda iti sidong ni Apo tayo nga Jesucristo daytoy ti maysa nga inyadal ni Apostol Pablo kadakwada kinunana nga maparamot kayo, mapadakkel kayo, mapalagda kayo, ti pamati kin panakaisuro amapno kayo iti paragyaman. Umuna, kakabsat, adda kumakada tayo. Di kayarig ti maysa nga kayo nga nangyarigan nga Apostol Pablo, ti maysa nga kayo no dumakdakkel mununagmat iti rabot na. Kaya't na nga sa word nga no pumaybayan ti maysa kayo kamagdakkel gapo tatiwi ti ramot umununag nga isod daytoy ti maysa kadagiti mangipakita kin mangiparagnag idyay panangusar kin panangaramat na Apostol Pablo nga ti maysa nga tao kasta kumamad ti kasting ti tao ti maysa nga kayo nga no pumaybayag ka nagserbi ti Apo umununag met iti pannakambong may papan iti pagrebelan iti maysa nga kuna amamati kin ni Apo Dios. Kuna nga mapadakkel kayo kaya't na nga sawon nga ti uyunag iti ramot ti pagmati at damot at umakdakkel ti kasasaad ti maysa nga tao. Kadito'y kakabsat kinagayan maysa kapanak anang larigan ni Apo tayo nga Jesus nga ti maysa nga tao nga addan nga pumaybayan umununag ti ramot na dumakdakkel met apay na Apostol Pablo ado tinagbasaran na iti kasasaad ti panamati na iti panagbiyak na iti rabaw ti daga ado dagiti nagpasama manipod kinkuana iti padas may panggap iti panangisuro na isursuro ang natusan nga iso nga inawat na kinapo tayo nga Jesucristo. Kitaan tayo kakabsat kinagayon. Hindi kasasad kat kama alubong ng runa ti pagilyan tayo nga Pilipinas. Kada kayo nga mangsubsubaybay, ikat kama nga palawan na mapasmasama ita ka administrasyon ni Ako Marcos. Idi iso agdama ngagkang kampanya may panggap ti kina presidente. Kinuna dagiti posisyon kinkuana nga bilang iso ti mapagasakan. Saan to nga agsarden dagiti banbanag amang padas amang nagaral iti pannakarba ti panangipangulo na iti pagilya. Ket ita na pagasakan anya dagiti agdama nga saksaghapon na kakabsat. Amin nga banag nga saan anaimbag ang mapaspasamak ti pagilyan ti agdama nga administrasyon na awan sa bari nga puntarya ti tao iso ti gapuna. Kasla day kay kaso ni Apo Dilima, di pa
quit na, kaya may kadwa nga kaso. Tirong-rong tatay bagada, nga ni Apo Presidente Marcos, iso, itirason no apay nga na-quit. No apay nga naabak, dahil kaso nga indarong ti gobyerno during administrasyon Duterte. Dito'y kakabsat ti kinasirip ti tao. Pinanpanunod ko, rinukon ko, tinaglabas. Dahil di balikas ka ng posisyon. Apag iso, nga ibagada nga iso takin baso, nga kindagwanan mo apay, nga naabak, ti kaso ti gobyerno, ti panangidaronda, ti senadora, di Lima. Inpanda, nga inturong manan kinako Marcos, tinainsiriban nga daan ti kinasikap kalapsat. Kaya da nga dadaulan, ti Duterte, kin Marcos iti nabintas ako nagkadwada. Nga kaskamat, ti kaarik kin kasping, ti kasasad, ti panagserbi tayo, kinapo tayo nga Isus. Nga Isus dahito iti kirunan Apostol Pablo kanakwada, anya, ti inadalyaw, inbagana, ti pannakaparamot, pannakapadakkel, iti maysa nga tao amamati kinapo tayo nga Isus. Kat adda kumakin kuana ti pannakapalagda, ti pamati, kin kastamat, ti pannakaisuro, kat mapno kayo ti panagyaman, ti anyaman nga banbanag, kakapsat kini kayan, ang mapasamak ti biyag, kabayatan ti kadda tayo nga surot-surot, iti panagserbi iti Diyos. Agyaman tayo. Agyaman tayo. Takunana saan tayo nga nipatan ti panagyaman. Tayo suday ito iti pangipakita kita ipalagnag nga adda ti Diyos kada tayo taambo tayo iti agyaman. Naimbagman kinkakas kumapasama agyaman tayo. Taapay, taabsat ti dagayan. Dumteng to ti panawin. Nga dagitoy ang banbanag amang padas amang nadal di kasasad di panagserbe. Umaito iti tiyempo nga intayo panagtarang kat sangwan tayo iti sangwanan ti kaukuman ni Apo tayo Yesu Kristo kat awan to ti maimimod kat awan to ti makarason. Apay kakabsat ti dakadwa addan nga naisurat iti libro iti biyag kagiti kattao amang padas amang dalael ti kasasaad ti panagserbi. Kabsat ti dagayen kunana iti bay kadwa anya iti inawat yu. Anya ti inawat yu ti kapitulo 3 iti daytoy mo nga libro Filipos kalapsat kastoy ti mabasa. Kapitulo 3 iti Filipos versikulo 20 kuno natin kastoy. Kada sa teman nga basahin. Kapitulo 3 ti Filipos versikulo 20 kuno natin kastoy. Kapitulo 3, versikulo 21. Isu ti paparuan nanto. Daytoy nalumo abagi tayo. Tapno mayasping iti dayag ti bagina. Kas mayalubog ti pannakabalin na metlaen amang paturnog. Amay paay kinkuan na metlaen kadagiti su amin abanbana. Tinawat tayo nga sursuro kakabsat kinigayen. Dahil dyan, pang nakapabaro, ti bagay iti tiyempo, nga adda iton ti silong ti Apo ang makipagnaad iti langit na lugar nga insagana ti Diyos. Ti bagay tayo, anay
materyalan mapabaraw kat masuktan tibagi nga saan na agrupsa. Daytoy kakabsat ti insuro na Apostol Pablo. Insuro na kadagiti taga Pilipos. Arumbang nga mamanda nga daytoy nga bagi. Adda nga supli manipod ti tapok nga ti pumanay anang kaudan na iso ti daga. Hayat nga sa huwin kakabsat kinagayan. Ni Apostol Pablo insuro na kat inpagalit-gat na. Nga dayto nga bagi mapabaraw. Nga maikan ti bagi nga saan nga grupsa. Iso daytoy kakabsat kinagayan. Tinawat ni Apostol Pablo kinabuta yung Isos. Asursuro nga insuro na kadagiti tattao kataga Pilipos kadagiti ng awat kiniapo tayo nga Isos. Iso nga na panagpatungga ti panagrigat panagsagaba panaglatam ti adu laban-banag panagdulunga klase nasagrapan ti tao kasi bibiyag ti tirabaw ti daga kakabsat. At tanto panagpatungga na ti panagarit na dagiti adu ngan anik-ikan dagiti saksakit gat agyaman tayo kakabsat. Taadda daytoy nga sursuro nga inawat na Apostol Pablo kinapo tayo nga Isus nga isumat insuro na taga Pilipos kinisumat ita iti inawat tayo asursuro nga gayam daytoy nga bagi adda panagpatinggana kat inton tiyempo ang mabaliwan dagitinto saksagabahan tayo saksagit tayo dagitoy ang patinggadan to gat binigton aragsa tintayo na amen kati kapuna tibagi tayo sa andon nga literal no dikat na espiritual akas ping kasping dayjay mangisalakan nga iso ni apo tayo nga Isus. Dito'y kakabsat tinagayan dito medlayan nga versikulo 9 kuna na anya itinanggagyo. Ang niya tinanggagyo. Iti versikulo 4, kapitulo 4, versikulo 6, kunara tigastoy kakabsat. Di kay madanagan iti uray ang niya no dikat kadagiti suamin malpas. Di kay madanagan ti uray amya. No di kay kadagiti suamin may papan may pakam mo kuma kadagiti daw-dawat yo. Iti Dios kaputi kararan kinararaw isuamin palagyaman. Di kay madanagan ti uray amya. No di kat kadagiti suamin may pakamo kumada iti daw-dawat yo iti Dios gapo ti kararan kinararaw agraman panagyaman. Di kasasaad tayo di tirabaw ti daga. Isuday ti may sa labanag nga insuro na Apostol Pablo nga nangag dagiti taga Pilipos may panggap iti banag nga sumangpay ang problema ti kasasad ti tao rumbag nga ikamang tayo iti Dios. Rumbag nga ikamang tayo ti Dios kastamat ti panagyaman kadagitoy dagiti banag ti rason no apay nga natayo kat aramiden tayo daya makunkuna nga prayer request. Dagitoy nga sursuro kakabsat tinagayon agdama nga aramiden tayo. Ngay sumat ti libro ti Kulusas, kapitulo 1, versikulo 3. Kastoy ti kunana. Kulusas, kapitulo 1, versikulo 23. Kastoy ti mabasa ng kapsat ti nakadwa. No, pudno, nga agtalinaed kayo ti pagmati. Naipasdag ken natibker ket di kay pakuti. Iti pananginanama
iti Ebanghelyo, anang nagyo, di ba nakaikas kasaba, ti amin aparswa, iti baba, ti langit, agapu, kinkwana, nagbalina, ang ministro, siya ni Pablo. Kaabsat, pinagayon, pinatalgadan na Apostol Pablo. Iti Colosas, Kapitulo 1, versikulo 23. Ako na no agtalinaad tayo, ti pamati, at dakuma anay pasgat, natibkar, kin pananinanama, dahil nang nagtayo nga kasapa ni Apostol Pablo, isot kapuna anak balin ang ministro ni Apostol Pablo, gapo tada ito'y kakabsat idagayer, iti nangnag na nga insuro ni Apo tayo nga Isus, nga insuro naman, tada iti taga Pilipos, nga isumat ita, iti nangnag tayo, asursuro nga, nuda tayo, adda tayo, kinapo tayo nga Isus Kristo, adda kumaka na tayo, dahil panagtalinaan, di pamati, anay, naipasgat, anatipker, tatlon iti kasta, dahil ito'y abanag, nakabsat idagayan, isuda, iti mangkad, iti talgad tayo, iti masakbayan aldaw, nagayam kitao, no anya tinanggad na, asursuro, anagapukin apo tayo Isus, isumat turumbal, ngayon tayo, pagkalanaydan. Iti mauni kakabsat ko nga, anya, tinakita nyo. Kada kayo nga managbasa, iti Facebook, at na nabasa, nga napintas mo nga adaptare. Kuna natin kastol. At namay sa nga mga kasaba, kat naaramid ti maysa nga pilos, kat kunana kadakwada, kinaot na ti pitaka na, innala na 1,000, kunana siya sino kada kayo, ti bangaya iti dayto, itayag naman ti lima na. Kaya ti sunod-sunod natin congregation, kat dagiti at tao wagapsat intayag na, kat kalpasan na, wala na, innala na ti 1,000, kat ijay, inpurwak na, na impan ija basura. Kakapsat, kalpasan na, pinidod na, kat intadagain suplikin kwa na, kat tikwarta, narupita. Kuna naman ang kadakwada, siya sino kada kayo timaya, langang kayat na ito'y ka 1,000. Intayag naman iti ima na. Kat kuna ti mga kasabang absat tinagayon, dahito'y ti mga ipakita, nga dahito'y 1,000, idi kinumulgo, intayag yu ti imayo, no kayat yu no saan. Intan ko iti basura, narugitan, sinaludsod ko no sa sino kada kayo, ti bangayat, intayag yu. Dito'y adama-adam, anapintas, na kayat nga kay papadan kausap. Unay no nadadal, na kumas, rejay, 1,000, naipan iti basura ket narugilan ngem saan nga naikat anak palil na 1,000 ket kunana gabsat tinagayon uray kasano ti kinarugit tayo nga tattao nga bibiyag iti rabaw tinaga uray kasano ti kinamanagbasong tayo nga bibiyag iti rabaw tinaga ti Diyos ay ayaten na tayo ket siya sinuman nga maya nga agpakumbaba nga kas itin tayo panangawat dayjay kwarta nga saan anabaliwan dayjay numeruna nga uray pay daruget ngem kayat tayo kas tamay ti panagayat ti Diyos kada tayo nga tattao nga iti tiyempo nga tayo ket managbasong tayo iti sangwanan ti Diyos ket agpakumbaba tayo
kat isu awaten tayo, ti Dios ayaten na tayo, dahil ta tikayat na ngay pakita kin iparang, dahil ito'y ngay himplo, kakabsat tinagayon, isu nga kunati mga kasaba, noan niya tinakita tayo, uray kasano ti kinarugit tayo, agbibiyag ti tilabaw tinaga, kat agbalbalin tayo, agpakumbaba tayo, kat awaten tayo, niapo tayo nga Isus, ti Dios na kasangana, nga manghawat ka na tayo, isungay tila ito'y ngaldaw, ti kabayatan, ti panagbiag tayo, ti rabaw, tinaga, ado na iti pagkapuyan tayo, ado na iti pagpasulan tayo, ngamno, ipakumbaba tayo, kat ipakawan tayo, iti Diyos na iso amang nakabalin, ti Diyos na kasangana, amang pakawan, dagitoy, apang banag, anak kapuyan tayo, kabayatan, iti panagserbi tayo, kinkuanan. Kapuna ay ayatan na kapsat, iti na ito yung galdaw. Ti saludsod na Apostol Pablo kunana, anyati nadadyo, anyati nawatyo, anyati nangadyo, kat anya tinakita yo. Iti, kadda tayo, ngadda, iti sidong, ni Apo Diyos, nagserserbekin ko na, ado, nagiti kapadasan na sumambay. Yung dagitoy, kunana Apostol Pablo, at dakong makada tayo, tinatibkan, kapang mati angay pasgat, tablon iti kasta, uray anya ti mapasama, maparangot tayo kung mga maunang mayunod, kaintun umay ti bagyo iti biyag, saan kayo nga manalo, nudikat at data ito, nga nakatakdan na ti kapuna, adda ti Diyos kada tayo, pataydayaw ti Apo, palakpakan tayo, ni Apo Diyos. Kakapsat ko na ngayon, pinagtungal tayo, sapay kuma, talaga panunod tayo, isuda na ito'y nagiti mangagas, nagyay riknaan tayo, nagyay panpanunutin tayo, no maikari tayo kung ano saan, iti sangwanan ni Apo Diyos. At pakumbaba tayo kakabsat, at datay kumanga na ipasdag upang mati, manipod kinapo tayo kay Kristo, kat mamatya, ngati Diyos tulungan na, at kararag tayo, daydayawan na ka Diyos sa mamay nga santuan, iti na ito'y ngang tao Apo, bigbigin